Rosalie seh nuh penny go buy weed. Eh, but ish. A kush. Italian and Shauna Chin prank mi too. Italian and Shauna Chin cyaan prank mi. Prank mi wid wah? After dem play wid our food, so wah kinda prank? Because yuh couldn't a seh dem prank wi seh dem deh. Yuh couldn't a seh dat. Prank wi how? If a di likkle argument yuh a talk bout, wi nuh care bout dat. We don't care about that. Yuh a gwaan like dem dat important. Wi nuh care bout dat. Yuh nuh see seh holiday a come. And wi nuh have nothing fi do 'cause some a unu a go deh home like a lockdown. So wi a talk bout like a big thing, a statement. Oh my God, yuh get di P. Diddy news wrong. Move yuh nasty. So Italian haffi go home, go siddung pon di thermocol. Dat a di dildo mi a talk to, mek outta plastic. Yeah. So mi nuh know wah yuh a talk bout, mi baby. What kinda prank? She be morning from Westmoreland, love yuh bad. Mi owe man him $60,000. A waan go down deh. When mi a go down deh, mi gi dem. A owe Mannings, yuh know. And every time I remember when I owe, I always remember seh I owe Mannings when I broke. I always remember, when I have money, I cyaan remember seh I owe di people dem. I owe, but nobody never, it's not like I thief unu money. Nobody never deh deh fi collect di money. So wah mi fi do? Leave it pon di ground? I come back home wid it, unu know mi live many miles. I owe unu. I owe unu. Mi owe Mannings. Everybody, mi owe Mannings high school, so unu nuh waan things to cost mi. Why Rosalie seh nuh penny go buy weed? Eh, but ish. A kush. Why yuh send di penny go buy weed? Lord Jesus, Rosalie, a go di kids dem good. Rosalie, yuh lift up yuh kids dem. CDA, Rolina, Rosalie, send di pickney dem late at night go buy weed. Somebody seh, "Oh, old mi be." Mi as young as yuh clit, so if wrinkle deh pon yuh clit, go use Oil of Olay. Go and use Oil of Olay now, 'cause I'm as young as your vagina. As likkle as yuh pum pum be, I am that. A blanket stage mi deh. Anything else? Yuh love mi? Yeah, bout ish. Eh? People, I am 78. I am a sweet 78 individual. I will be celebrating my 99th birthday. Mi a go feel like Miss Donna Address. Yeah, mi a feel like di one Donna Address. Shan, mi nuh retire from di couch like how di hood dem retire outta yuh hole because yuh placenta nuh good. Eh? Mi nuh retire from no couch. Shan, a two settee mi have inna mi house, suck hood. A two settee mi have, two sofa mi have inna mi house. One inna di room and one inna di next room. Mi a gi yuh options. Mi a gi yuh options inna livity. Unu nuh block Shan yet, yuh know. Unu nuh so jumpy and block her. Mi waan she live through this. Yeah, a two sofa. One a dem a Ashley. Wah yuh seh? Suck hood, Shan. Go suck out yuh dutty mother. Yeah, see mi siddung wid mi ottoman dem deh fi di one inna di living room. See mi ottoman, a mi ottoman this mi a siddung pon. And mi have mi patio set, see mi patio table here. See di stool dem here. Shan, wah yuh a seh? Wah yuh really a talk bout retire? Wah yuh really a talk bout retire from settee? Mi cyaan gi options. Mi nuh have no game chair inna mi house. So di whole a wi a reason. Mi have mi patio set. Yuh have a patio set? Mi have patio set pon veranda. Wah yuh seh, Shan? Mi come fi change di face a Jamaica. Mi have all mi no face fan pon mi veranda fi cool mi down when mi ready. Wah yuh a seh? Shan, yuh know what it's like, summer come. Yuh know what it's like? Fi di man come and wash down yuh entire house. A him mi a wait pon. Weh yuh a seh outta yuh mouth, Shan? Yuh not even a live life, a yuh a build generation. Mi can grow pickney inna mi condition. Eh? A dat a di difference between mi and nuff a unu. Mi can grow children inna mi condition. Dem have comfort, dem have peace of mind, and dem have privacy and space. Exactly. So weh yuh seh, Shan? Weh yuh a seh outta yuh mouth bout retire? Yuh waan retire outta bad life into good life? Mi nah ask yuh. A tell mi a tell yuh. Yeah. Mi belly full and mi heart strong. Praise be to God. Yes. And mi nuh broke. So mi just suck wood deh and collect $50. $50 mi a buy a toothbrush. Yeah, she bright. $50, mi just suck a cocky and collect this. 50 Jamaican dollars. Things a gwaan fi mi hole. It have gold. So weh yuh seh? And mi a get drunk now pon some 62 and cranberry. Pink Patty, wah happen? This a weh yuh call peace. This a weh yuh call when yuh nuh have nobody round yuh fi nyam yuh out. Shan, see mi likkle wooden purse, yeah? Yeah, see mi likkle wooden purse, yeah? Rahtid, mi did have money. A lie, mi did have money, man. Mi did have two likkle dollar, man, Shan. Yeah. Mi did have money, man. Yeah. No, man, mi have money round yuh. No, man. Shan, yuh know more than mi. No, man. No, man. No, man. Then Shan, a mi yuh a talk to. Go tell Rosalie fi retire from di game chair. A mi yuh a talk to, Shan. This a winter, yuh nuh have nobody round yuh fi nyam yuh out. Yeah, man, this a when yuh siddung wid peace and tranquility. And yuh just can rock yuh head. So mi nuh haffi tell unu no lie. So mi spend $1,000 buy juice, 1,000 US buy juice after mi nuh Roger. Eh, mi nuh full up one side a fridge. It look like things slow pon di scamming wid Roger. Cause one side a di fridge him full. Unu block di bitch. Unu block di bitch and have mi yah cuss her. Eh? Unu block di bitch. Lord, mi love. Auntie, yuh have cherry neck. And di bwoy want juice it, mi love. Mi nuh know what dem bwoy, and why dem nuh link mi. Yeah. No, let mi tell yuh something about mi. People will always talk things about mi, but they don't know me. And true dem nuh know mi, if weh dem did a seh a hurt mi, mi woulda let dem inna mi life already. Yuh see, that's the difference why mi can come and talk about a lot of persons. And what I say about a lot of persons, it affect dem. Yuh know why? Because they just cannot find a road or a route how to affect me. Dem can't affect me in no way, shape or form. But nevertheless, they will say a bag of stuff. Yuh understand mi? Because number one, they don't know. Number two, sometimes dem just waan shadow yuh from di truth. Like mudfish dem. When mudfish dem did come and seh, "Shebada don't have nothing," unu tend to believe him because mi a mind mudfish, and mi a mind mudfish, and mi a tek care a mudfish. Mi buy all cocky gi mudfish. Cause a mi sister. Mi go to di nitty gritty. So when people come and people seh all sort of fandangles, yuh siddung inna yuh solitude and yuh just watch dem pass by. Because they don't know you. And they will never get to know this side of you. No, fi true, mi buy all wood gi, unu think a, mi nuh like chat to some a unu because unu mek di thing seem incredulous. Some a unu just act a fool. Yuh understand mi? Mi buy all cocky gi mudfish. Mudfish live wid mi and cyaan carry no man. Seh nuh think seh di dog a go waan mate. Mi buy cocky. Mi seh mi sister waan some wood. Yeah. Fi true, I'm telling you the truth. Sometimes when mi talk, people think seh mi a tell lie or mi a mek up stories. And you know what is so funny? Even though I speak and it sound a particular way, you guys see it work it way out in the long run. So mi just cyaan bother wid unu. True mi seh di things plainly. Yeah, mi sister deh a foreign a suffer. She never tell unu dat. Eh? She never tell unu seh a nuh prison alone and a bed a rose. She nah talk bout di sufferation part. True mi nuh talk bout it. Mi did done tell dem already. Mi did done tell dem already seh foreign nuh easy and yuh haffi go wid yuh money. It's a beach trip. Pink Patty, mi nah tell no lie. Mi nah tell no lie, Pink Patty. Weh mi a go tell lie pon dem fi and try crash dem? That's why when time I open my mouth and class people, it hurts. Because all when mi nuh know nothing bout yuh, mi close to di truth. Yeah. Forever Young, what happen? It's just the truth. Yuh know much time Mudfish change her husband a foreign and tell unu seh she married to a patient? And unu gullible and believe her. And when she waan throw word pon mi, mi, after mi nah run down ring. And God soon come, and when God come and seh she be come here. Weh yuh did up and hurt mi, yuh seh mi did a mind da man yah. And mi and da man yah did a throw it down. No, mi love. No, mi love. Not me. A mi dem a try hurt up, mi love, but dem nuh see seh, dem know seh dem cyaan affect mi and dem think seh. Memba seh dem come wid cancel, yuh know. Cancel, cancel. Mi never come here fi tell unu seh mi look followers. I am not the Messiah. I am not the Messiah. Before yuh lead, yuh haffi serve. Before yuh become a leader, yuh have to be a servant. How yuh a go understand leadership qualities? How? How? Uncle Shibby, Uncle Shibby up inna yuh big old mother. Uncle Shibby up inna yuh rotten belly mama. Which Uncle Shibby? Mi look like uncle to yuh, rotten belly woman? Rotten belly person, mi look like uncle to yuh? Go look up inna yuh daughter butter hole, yuh see uncle. 'Cause a she alone a walk a buss youth inna her community wid her crutches. Eh? A she alone young cocky a invest inna fi stretch. Yuh a talk bout uncle inna yuh big hole. Uncle inna yuh dog up hole. That's why yuh batty meet yuh pum pum. Who yuh a call uncle, big old gyal? Yuh think mi can mek mi man hear yuh a uncle mi up? After him nuh batty man. Eh? After mi nuh look like no butch. NJ, mi supposed to sip. Eh, weh yuh want mi sip, yuh hood head? She too out a order. Red up neck and red up lip. Mi a gwaan good inna mi big one. Mi a gwaan good. Dis a bun unu. A pity Rosalina have no neck fi icky. Di man woulda haffi suck her chin. When him done, him a speak Natalie none. Oh, yuh mean it nuh cheap? NJ, yuh cocky head cheap. To how yuh cocky head cheap, not even fly one pitch pon it. Yuh can walk naked like arrow wax and nobody nuh pay yuh no mind. That's how cheap your hood be. Maggie, wah happen? Eh, Maggie, weh yuh a seh? Fi all a di straight man dem weh siddung behind di computer a watch mi, big up unu self. There's hope one day of me sucking one a unu hood though, yuh know, if a even one out a di million weh a watch mi. 'Cause mi like straight boys, mi like my man dem bad, but dem haffi have nature fi mi hole. Yuh haffi love mi. Mi like bad man, man. Mi nuh know, but mi like a bad boy. Mi just like when a bad boy come round mi and him love mi and him deh pon babes, yuh know seh true, mi love yuh. And mi see all water full up him eye. Mi cyaan forget di boy weh mi did deh wid, yuh know, people. Mek mi tell unu something bout mi so unu can cuss mi when unu ready. Cause yuh know seh mi tired a unu now, mi haffi go unu material fi cuss mi. One time mi deh wid dis bwoy, and some, mi nuh know, when mi deh wid man, mi different. No bwoy nah go want mi inna life, yuh know. Cause mi very much annoying. Mi just get up inna di morning, mi and yuh grind last night and di sex did so good, and wi got wi bed a smile. So if wi did dead, wi da dead wid grin. Wi da dead a grin. To own it, and mi just get up inna di morning and pop a war. Cause mi waan come again. Mi just buss a war, mi waan feel dat inna mi. Yeah. And yuh a tell mi seh yuh tired. Eh? Get up, man, before mi hot oil yuh. Mi bathe inna hot oil. Yeah, man. Yeah, man, mi likkle bit a love man like dat. Unu call mi love man Shibby. Just call mi love man Shibby. Shibby di intelligent. Who tell yuh so? Is which drunk crowd dis a gi mi credit? Is who tell yuh so? A Statius, Lord, a Statius dis, a di good Statius dis, a di right Statius dis. I don't want it be di right Statius, yuh know. And mi a class her, so Lord Jesus, how she da beat mi a road. Holy Ghost, do not mek a she. Lord Jesus, mi likkle mouth a put mi inna trouble. Why mi nuh stick to my life? Eh? Why mi nuh stick to my life? Come on, my team, mek wi see if wi can rank up inna dis. See if wi can rank up inna dis, man. Weh yuh mean by rank? Yuh haffi go up pon di podium fi rank? Weh dem mean by rank? How yuh rank? Martin, tell mi like how yuh study TikTok. How yuh rank? Yuh haffi go inna di podium? Good morning, Auntie. Wah gwaan? Mi a try apologize. Wah? How are you, goodie? You alright? Yeah. Forever young. I wanna be forever young. Yuh send mi train. What a way yuh tell mi travel out a di bwoy life. True, yuh know di bwoy nuh good fi mi. So wah happen to dat if mi feel like Rochelle? Forever young. Wah happen to dat if mi waan feel like Rochelle? Mi just waan feel like man fi use mi now. Use mi, yuh know yuh have yuh woman. Then yuh can imagine a bwoy mek it known seh him have him woman and a him a bun. And mi love di bwoy so much dat him accept all di gyal. Mi nah deal wid no crowd inna my relationship, mi love. Mi cyaan focus so much, mi vision a go done quick. Mi just a look so. Rochelle, a wrong move yuh a mek fi a young girl. Yuh a rub out di whole a your days and di whole a your youth. But true, yuh soon dead, it seem. Mi nah pay yuh no mind because yuh a serve man, yuh nah serve God. Your husband is your idol, Rochelle. Your husband is your idol. In Jesus' almighty name, your husband is your idol. So which side are you on? Are you serving Christ or you serving man? Because a lot of persons might say Christians in a church and believe that true dem a Christian and dem outside a tek body. Sometimes that's just their thorn. Yuh understand mi? A fi dem likkle ting dat fi juke dem every now and then. But yet still their heart is really on Christ because they keep a commitment even inna dem mess. Now, Rochelle, when you speak about your husband more than how you speak about God and the passion in which you speak about your husband, you don't speak about the work and the deliverance and the mercy and the love and the care of Almighty God like that, Rochelle. It sends a different message. So you're just using the clickbait of salvation over your head. But really and truly, you're really baptizing your husband because him mek yuh a sell yuhself short in Jesus Christ. And him mek yuh nah preach the gospel that you're supposed to preach. And I rest my case right here. So I come in good.